first service and second service. Ini untuk kedua kalinya kita ada ibadah kedua. So it's a special day, hari yang khusus. It's a Mother's Day as well. Today we have a special guest from Ambler Mennonite Church. Yes. Thank you Jacob, thank you Michelle. Kita bersyukur bisa sama-sama berkumpul di tempat ini. Oke, saya mengundang Anda untuk bangkit berdiri. Let's stand on your feet everyone. Kita akan saya panggil singers untuk maju ke depan. Thank you, hallelujah. We praise your name Lord Jesus. Kami bersyukur, kami berterima kasih. We give thanks to you Lord Jesus. I believe the food can make us sleepy. Yes. Saya yakin makanan bisa membuat kita tidur, ngantuk. Alright. So let's take a deep breath. Close your eyes. And feel just breathing. Ambil nafas. Tarik nafas. Kita tenangkan hati kita. We gonna calm ourselves. Datang Roh Kudus di tempat ini. We let the Holy Spirit come to this place. Bekerja di dalam kehidupan kami. And work through each one of us. Ucapan syukur kami bawa pada pagi hari ini. We're gonna raise our thanksgiving this morning, Lord. Dan kami mau naikkan suara kami untuk memuji nama-Mu Tuhan. We're gonna raise our voice to worship you and praise you. Di dalam nama Yesus. In the name of Jesus. Semua yang percaya sama-sama katakan. For those who believe. Say amen, amen, amen. Good morning everyone. Good morning Ambler Mennonite Church. Welcome. Selamat pagi semua. And since it's a Mother's Day, as a son, as a husband, I would like to say Happy Mother's Day for you all. Sebagai seorang anak, sebagai seorang suami, kami mengucapkan Happy Mother's Day. And hopefully you enjoy your food. And we are ready to worship you. We're gonna say the Lord is good. Amen. Amen. We're gonna sing that the Lord is good. We're gonna sing in Indonesian first and in English. Masuk gerbangnya, masuk gerbangnya bersyukur dengan penuh pujian, bersuka di hadiratnya. Mari besarkan agung nama, beri puji, bersilah sangkakala. Musik dan tari, semua makhluk di bumi surga berhentak hati, naikkan pujian. Tuhan baik, Tuhan baik, oh Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya. Tuhan baik, Tuhan baik, Tuhan baik, Tuhan baik, Tuhan baik, Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya. Enter His gate with thanksgiving with all our heart. Enter His gate with thanksgiving. Come into His court with praise. Enter His presence rejoicing, singing great and mighty His name. Sing, ring the sound of the trumpet. Praise Him with timbrel, praise Him with timbrel and harp. Let every creature in heaven and earth live a song of praise. Sing with me, for the Lord is good, for the Lord is good. Oh, for the Lord is good. One more time, for the Lord is good, and His mercy endureth forever. For the Lord is good, for the Lord is good. For the Lord is good, for the Lord is good.
dengan suara kita saja. For the Lord is good. Yeah, hallelujah. For the Lord is good. For the Lord is good, and His mercy endures forever. For the Lord is good. For the Lord is good. Oh, for the Lord is good. For the Lord is good, and His mercy endures forever. One more time, for the Lord is good. For the Lord is good. For the Lord is good. For the Lord is good, and His mercy endures forever. For the Lord is good. One more time we say, for the Lord is good. For the Lord is good, and His mercy endures. For the Lord is good, and His mercy. For the Lord is good, and His mercy endures forever. For the Lord is good. For the Lord is good, and His mercy endures forever. Haleluya, terima kasih Tuhan. Thank you Lord for your kindness to us. Give praise to the Lord. Haleluya. You may be seated. Anda boleh duduk. Mari kita baca firman kita dari minggu ini. Let's read from today's verse dari Lukas 12 ayat 7. Kita bahasa Indonesia dahulu. We gonna read in Indonesian and in English. 1, 2, 3 Indonesia. Bahkan rambut kepalamu terhitung semuanya. Karena itu jangan takut, karena kamu lebih berharga daripada banyak burung pipit. In English. And the very hairs of your head are all numbers. So do not be afraid. You are more valuable to God than a whole flock of sparrow. Let's close our eyes. Mari pejamkan mata kita. If God knows the number of our hair, kalau Tuhan tahu jumlah rambut di kepala kita, He said, do not be worried. Dia bilang jangan khawatir. Let's take a minute to prepare our heart for the sermon. Mari kita siapkan 1 menit biar kita ngobrol sama Tuhan, pribadi yang mengenal hati kita. We can give all our worry to Him. Kita bisa melepaskan khawatir kita kepada Dia. Seperti rusa yang haus, rindu aliran sungaimu. Hatiku tak tahan menunggumu. Bagai tanah gersang menanti datangnya hujan, begitupun jiwaku Tuhan. Hanya Engkau, pribadi yang mengenal hatiku. Tiada yang tersembunyi bagimu. Seluruh isi hatiku Kau tahu, dan bawaku untuk lebih dekat lagi padamu, tinggal dalam indahnya dekapan kasih-Mu. Let's sing this song.
Mari kita nyanyikan lagu ini sekali lagi. Bagai rusa, bagai rusa yang haus, rindu aliran sungaimu hatiku Tuhan. Hatiku tak tahan menunggumu, bagai tanah yang gersang, bagai tanah gersang, menanti datangnya hujan. Begitupun jiwaku, Tuhan, hanya Engkau Tuhan, hanya Engkau pribadi yang mengenal hatiku, tiada yang tersembunyi bagimu, seluruh isi hatiku Kau takkan bawaku dan bawaku untuk lebih dekat, untuk lebih dekat lagi padamu, tinggal dalam indahnya dekapan kasih-Mu. Just with our voices, dengan suara saja, hanya Engkau, hanya Engkau pribadi yang mengenal hatiku, tiada yang tersembunyi bagimu, seluruh isi hatiku Kau tahu, dan bawaku untuk lebih dekat lagi padamu, tinggal dalam indahnya dekapan kasih-Mu. Let's stand in our feet, mari kita beri dan kita nyanyikan. Hanya Engkau pribadi yang mengenal hatiku, tiada yang tersembunyi bagiku, seluruh isi hatiku Kau tahu, dan bawaku untuk lebih dekat, untuk lebih dekat lagi padamu, tinggal dalam indahnya dekapan kasih-Mu. Dengan sungguh-sungguh hanya Engkau, hanya Engkau pribadi yang mengenal hatiku, tiada yang tersembunyi bagimu, seluruh isi hatiku Kau tahu, dan bawaku untuk lebih dekat lagi padamu, tinggal dalam indahnya dekapan kasih-Mu, tinggal dalam indahnya, tinggal dalam indahnya dekapan, tinggal dalam indahnya dekapan, tinggal dalam indahnya
kekapan kasih-Mu. Oh, we thank you, Lord. I will sing your song, Lord. You threw it all with you, Lord. Oh, hallelujah, Lord. I sing to you, Lord, a hymn of love. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. We sing hallelujah, hallelujah, oh hallelujah, I'll sing to you, Lord, a hymn of love. I sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I'm carrying it. I'm carrying it, everlasting arm. You'll never let me go. Through it all, I sing to you, Lord, a hymn of love. I'll sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I'm carrying it, everlasting arms. You never let me go. Through it all. If you know the song, let's sing it one more time. I'll sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I'm carried in everlasting arms. You'll never let me go. Through it all. Lift up our hands and sing it. Hallelujah, hallelujah. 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 Hallelujah, hallelujah. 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 I'll sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I'm carried in everlasting arm. You'll never let me go. Through it all, you'll never let me go. You'll never let me go. You'll never let me go. Yes, Lord. You'll never let me
tahu kami ada sampai saat ini bukti akan penyertaan-Mu Tuhan. Lord, we know that we are here right now, until now. That is proof of your faithfulness to us. Kami aman saat kami dekat dengan Engkau Tuhan. And we are safe when we are close to you, God. Terima kasih Bapa di surga. Kami gak mau terburu-buru, biar kami mau tenangkan hati kami dan mengizinkan Roh Kudus bicara buat kami. Lord, we don't want to rush. We want to calm our hearts, and we want to let Holy Spirit work in each and every one of us. Terima kasih Yesus. Saat ini kami mau buka hati kami Tuhan. Lord, right now we want to open our hearts, Kami mau untuk diisi oleh kebenaran firman Tuhan. and we want to be filled by the truth of your word. Dan kami percaya kebenaran-Mu yang akan membebaskan kami. And we believe that your truth will set us free. Biar roh Tuhan yang berbicara buat setiap kami memakai lidah bibir saya juga Tuhan. And Lord, let your Holy Spirit speak to us and anoint my tongue. Bekerjalah di tempat ini secara bebas. Work in this place freely, God. Kami sambut firman-Mu di dalam nama Yesus. And we will receive your words in the name of Jesus. Semua yang percaya sama-sama katakan. Every believer say, Amen. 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 Silakan duduk semuanya. Let us be seated. Selamat pagi semuanya. Good morning, everyone. Selamat pagi. Good morning. Selamat siang. Or good afternoon. Selamat pagi apa siang nih anaknya nih? Morning or afternoon. Oke. Siapa yang udah makan? Did you guys eat yet? Ya. Oh, how was it? Gimana makanannya? How's the food? Yummy? Is it good? Good. Oke. Again, saya mau mengucapkan selamat datang untuk saudara-saudara kita dari Ambler Mennonite So once Church. again, welcome Ambler Mennonite Yes. Church, our brothers and sisters from Ambler. Thank you for Michelle and Jacob. Michelle and Jacob. Oh, terima kasih untuk Yeah, Michelle dan yes. Jacob. Alright. Oh, thank you. Oke. Sebelum kita masuk ke dalam firman Tuhan, So before we dig deep in the words of God, kita mau ada short announcement. we have a short announcement. Kalau Anda buka di buletin, hari Sabtu ini, Please open your bulletin if you have it. This Saturday, gereja kita akan host our church will host Pentecost worship. Pentecost worship. Apa itu Pentecost worship? And what is Pentecost worship? Tanggal 28 Mei, On May 28th, secara kalender gereja di seluruh dunia, for churches globally, di tanggal 28 itu sebagai hari pencurahan Roh Kudus. so on May 28th, church globally celebrate Pentecost. That's the coming of the Holy Spirit. Yes. Dan KBN atau Kingdom Builders Network adalah kumpulan gereja-gereja Mennonite Anabaptis yang ada di kota Philadelphia. And Kingdom Builders Network is a group of Anabaptist churches in Philadelphia Di mana kita akan kumpul sama-sama di tempat ini. where we will gather together. Kita akan makan sama-sama di luar. We'll eat outside together, Kita akan memuji Tuhan dalam bahasa Vietnam, and we'll worship the Lord in the Vietnamese language, Indonesia, Indonesian language, Spanish, Spanish, English, English, Haitian. Haitian language, Pokoknya ada and 200 languages. multiple Yes. languages. Bahkan banyak dan akan menjadi excited banget dan kita menjadi host. And it will be very exciting, and we are the host. Dan untuk itu saya mengundang keluarga besar PPC And so I want to invite you all untuk kita sama-sama celebrate to Pentecost. celebrate together. Alright. Nah, minggu ini kita berbicara tentang Mother's Day. And this week we're talking about Mother's Day. Dan setiap Anda yang menjadi istri dan menjadi ibu, And for those of you who are a wife or a mom, let's give big round of applause untuk mereka yang let's menjadi give applause for Mom. wives and mom. Yes. Karena pengorbanan seorang ibu nggak gampang. Because a mom sacrifice is not easy. Yes.
Dan saya melihat secara pribadi juga bagaimana single mom di dalam berjuang. And I saw it myself too in how single mothers sacrifice for her family. Dan bagaimana juga saya mengalami bagaimana pengorbanan perjuangan mama saya And I experienced my own mom's sacrifice sewaktu dia masih hidup. when she was alive. So, saya 6 bersaudara. I'm one of 6 siblings. Saya yang paling akhir. I'm the youngest one. Dan satu warisan dari orang tua saya yang luar biasa. And one thing that my parents passed down to me Not that only is to me. amazing, not to him, but to every kids, Bagaimana hidup di dalam pengenalan akan Tuhan. in how to live in God. Dan tahun lalu, And last year, keluarga saya itu ada yang di Australia, ada yang di California, di Philadelphia, ada di kota-kota lain. my family are in Australia, in California, and many other cities. Dan kita kumpul tahun lalu. So last year we gathered together As a whole family. as a whole family For the first time. for the first time. Dan pada saat itu, And at that time, saya mempunyai anggota keluarga baru. I had a new family member. Dan itu bukan lahir dari perut mama saya. And it's not from my mom's womb, yeah. Ya, dia tahu sudah besar. Suddenly, that person is big already. Ya, Already an adult. adult. Already Okay. an adult. And that person is in this room. Orang ini ada di dalam ruangan ini. And this person is in this room. Dia adalah Eden Shrang. Yes. Eden, Sorry? You're 7, yes. 7th, yeah. Jadi Eden Shrang ini Eden Trunk. Shrang, ya. Eden Trunk. Dia ikut sama trip kita sebagai keluarga besar. She came with us in our big trip. And dia ikut jalan-jalan, ikut nari-nari. She went with us when we go to places and she danced. And dia juga belajar mengenai sejarah keluarga saya. And she learned about my family's history. Dan dia dengan berani-beraninya And she, with her courage, bilang, saya mau dikasih marga Siahaan. I want the Siahaan last name. Saya nggak akan meninggalkan Lake Toba, Danau Toba sebelum saya dikasih marga I Siahaan. will never leave Lake Toba without that last name. That's her. That right there. That's the person. That's the person. That's the person. And untuk orang Batak kasih marga, And for the Batak people to give a last name, kita harus bawa ikan dan benar-benar mempersiapkan pesta. we have to bring fish, we have to prepare for a feast. Dan benar aja loh, malam hari itu And at that night, ternyata kita udah siapin ikan, kita siapin we makanan-makanan. prepared everything. We prepared feast. And then kita menari manortor. And we danced the dance of my people. And then we call her Eden Shrang. And we call her Eden Trunk. And then kita kasih yang namanya ulos. Ulos itu apa ya? Ulos fabric. And we gave her a fabric, a traditional fabric. Dan kita memberikan nama bahwa Eden Shrang Boru Siahaan. Boru means apa boru artinya? Apa? So Eden Trunk Boru Apa? Siahaan. Daughter. Boru means daughter. Yeah, daughter. Jadi Eden Boru Siahaan. Jadi dia Eden Boru Siahaan. So Eden is now part of my family. Regardless Eden- whether I like it or not. She's my part of my family. But the good thing is she never met my parents. Alright, Happy Mother's Day. Dan Mother's Day itulah salah satu warisan daripada orang tua saya di dalam mewariskan kebenaran firman Tuhan. So happy Mother's Day, and the one thing that they give us as kids is the knowing of the Word of God. So, bagaimana dengan saat ini pertanyaannya adalah And the question right now is, bagaimana posisi hubungan Anda dengan ibunda Anda? what is your relationship with your mom, your own mom? Apakah dia masih hidup Whether she is still alive atau sudah meninggal? or she passed away. Kalau dia masih hidup If your mom is still alive dan Anda mempunyai hubungan yang baik, and you have a good relationship, puji Tuhan, praise God. harus dilanjutkan. You have to continue that.
Tapi pada saat ibu Anda sudah meninggal, But hidup dan Anda mempunyai hubungan yang nggak baik, But if your mom is still alive, but you don't have a good relationship with your mom, ini kesempatan this is a chance untuk Anda teks, telepon, for you to text her, to call her, and just to rekonsiliasi. and to reconcile. Dan kalau mama kita sudah meninggal, And if your mom passed away, dan pada saat sebelum dia meninggal hubungannya enak, hubungannya bagus, good term, and before she passed away, you guys are on good terms, puji Tuhan. you praise God. Nah pertanyaannya gimana kalau mama kita sudah meninggal dan waktu dia meninggal hubungan kita nggak baik? And the question becomes, if your mom passed away and your relationship with her was not good, then what can you do? Seringkali kita menjadi sering berasa bersalah. Oftentimes we feel guilty, Dan akhirnya kita nggak bisa maju ke depan. and that we can't move forward. Nah saya berdoa pagi hari ini, So I pray this morning, kalau ibu Anda sudah meninggal, if your mom passed away, dan hubungan Anda waktu itu nggak baik, and at that time your relationship with her was not good, ayo datang ke Tuhan, minta ampun dan maju ke depan, move on. come towards God, ask for forgiveness, and move forward. Nah, pagi hari ini kita mau belajar dari seorang wanita hebat di firman Tuhan, And this morning we will learn from a great woman in the Bible, yang mungkin jarang banget dibahas. and maybe we don't talk about her as much. Nah, kita akan baca sama-sama dari Kisah Para Rasul 9 ayat 36 sampai 42. And we will read together from Acts 9, verse 36 to 42. Oke. Saya akan baca bahasa Indonesia, Adrian baca bahasa Inggris. I will read Indonesian and Adrian will read in English. Di Yope ada seorang murid perempuan bernama siapa? Tabitha. There was a believer in Joppa named Tabitha, Dalam bahasa Yunani, Dorcas. which in Greek is Dorcas. Perempuan itu banyak sekali berbuat baik dan memberi sedekah. She was always doing kind things for others and helping the poor. Tetapi pada waktu itu ia sakit lalu meninggal. But about this time, she became ill and died. Dan setelah dimandikan, mayatnya dibaringkan di ruang atas. Her body was washed for burial and laid in an upstairs room. Next. Lida dekat dengan Yope. Ketika murid-murid mendengar bahwa Petrus ada di Lida, mereka menyuruh 2 orang kepadanya dengan permintaan, segeralah datang ke tempat kami. But the believers had heard that Peter was nearby at Lydda, so they sent 2 men to beg him, please come as soon as possible. Maka berkemaslah Petrus dan berangkat bersama-sama dengan mereka. Setelah sampai di sana, ia dibawa ke ruang atas dan semua janda datang berdiri dekatnya dan sambil menangis. Mereka menunjukkan kepadanya semua baju dan pakaian yang dibuat Dorcas waktu ia masih hidup. So Peter returned with them, and as soon as he arrived, they took him to the upstairs room. The room was filled with widows who were weeping and showing him the coats and other clothes Dorcas had made for them. Tetapi Petrus menyuruh mereka semua keluar, lalu ia berlutut dan berdoa. Kemudian ia berpaling ke mayat itu dan berkata, Tabitha, bangkitlah. Lalu Tabitha membuka matanya dan ketika melihat Petrus, ia bangun lalu duduk. But Peter asked them to leave the room. Then he knelt and prayed, turning to the body, and he said, get up, Tabitha, and she opened her eyes. When she saw Peter, she sat up. Petrus memegang tangannya dan membantu dia berdiri. Kemudian ia memanggil orang-orang kudus beserta janda-janda lalu menunjukkan kepada mereka bahwa perempuan itu hidup. Peristiwa itu tersiar di seluruh Yope dan banyak orang menjadi percaya kepada Tuhan. He gave her his hand and helped her up. Then he called in the widows and all the believers, and he presented her to them alive. The news spread through the whole town, and many believed in the Lord. Semua yang percaya sama-sama katakan wow. Every believer say, wow. Apa yang menjadi wow dari cerita ini? So Apa yang menjadi wow? What wowed you guys about this story? Apa? What is it? Apa yang menjadi wow? What is the wow? Ayo. Apa? Apa? Amazingnya di bagian mana? What is amazing about it? Kebaikan siapa? Kebaikan, oke. Wow-nya kebaikan si Dorcas. So the first wow is the kindness of Dorcas. Apa lagi? Yes. Ya, membangkitkan orang mati, betul. Peter resurrected Tabitha. Apalagi yang wow? What else is the wow? Siapa faith-nya siapa? Imannya Peter. Peter's faith. Apalagi?
What else? Yes. Tapi bagi saya yang menjadi paling wow adalah bagaimana Tabitha atau Dorcas doing good things to others, especially to the poor. So what wowed me the most is when Tabitha, did good things towards others, especially the poor. Nah, nama Tabitha atau Dorcas dua-duanya punya arti kijang atau rusa betina. Menjadi binatang yang menyenangkan nih. Rusa atau betina. So the name Dorcas or Tabitha means female deer. Ada fotonya? Yes. There's a picture of Ini adalah female binatang deer? yang menyenangkan, binatang yang aman, yang nyenengin. This is a fun animal. This is a graceful animal. Dan di dalam Amsal 5 ayat 18-19 And in Proverbs 5, verse 18 to 19, dibilang gini, istri bagi suami yang baik dan lemah lembut adalah seperti rusa yang manis. it says a wife for a husband that is good and kind is like a female deer. Oke. Nah, kembali kita akan membahas mengenai karakter seorang Dorcas atau Tabitha. So again, we will learn about Dorcas' character. Ya, bahwa tidak diceritakan di dalam Alkitab And it's not mentioned in the Bible, mengenai latar belakang dia, about her background, apakah dia punya suami, apakah dia punya anak, whether she had a husband or kids, dan tidak diceritakan apakah dia datang dari keluarga sederhana atau keluarga yang sangat berkelebihan. or it was not mentioned in the Bible that she was an affluent person or a poor person. Tapi yang jelas adalah bahwa pada saat dia meninggal, But the thing that the Bible mentioned is that when she passed away, banyak janda-janda yang hidupnya dijamah oleh Tabitha. there's a lot of widows that were touched by Tabitha. Dan dijamahnya hanya karena apa? Karena pemberian baju-baju oleh Tabitha. And they were touched in their life because Tabitha gave them clothes. Gimana? Dengan apa yang dia punya, yaitu cuman apa? Jarum dan benang. Dia ngejahit baju dan diberikan kepada janda-janda. And Tabitha only had needles and threads, and she created clothes and gave it to the widows. Dan harus kita tahu sejarahnya bahwa janda-janda pada zaman itu And we know in history at that time, the widows adalah orang-orang yang kurang beruntung, yang seringkali tidak mempunyai suara, yang seringkali di-ignore, yang tidak mempunyai banyak kesempatan. The widows were people who are poor, who didn't have a voice, and most likely who were marginalized. Nah, itu yang diperhatiin sama Tabitha. And that's what Tabitha paid attention to. Hanya dengan apa? Dengan jarum dan dengan benang. Just with a thread and needle. Dan sekarang pertanyaannya adalah buat kita, And the question is for us, apa yang ada di tangan kita? what is in our hands? Apa yang ada di tangan kita? What's in our hands? Seringkali kita nunggu Tuhan, tunggu nih karir gue belum bagus nih Tuhan, uang saya belum banyak nih Tuhan. Oftentimes we thought that God, we're not successful yet. God, we are not successful in a career, or we don't have that money yet. Tapi pagi ini kita ingin, what is in your hand? Apa yang ada di tangan kita? Sebagaimana Tabitha. But the question is, what is in your hand right now? Just like Tabitha. Cuman jarum dan benang, tapi kehidupan dia menjadi berkat buat orang lain. Just with threads and needle, and she became a blessing for others. Dikatakan bahwa Tabitha adalah murid Kristus Yesus. And it was mentioned there that Tabitha was Jesus' disciple. Bukan secara langsung, tapi dia mengikuti ajaran Tuhan Yesus. Not directly, but she followed Jesus' teaching. Nah, kita ingat firman Tuhan mengatakan gini, apabila engkau melihat orang telanjang, berilah dia pakaian. And we knew in the Bible that said, if you saw others who are naked, give them clothes. Juga dikatakan bahwa di dalam Yakobus 2 ayat 15-16, kalau ada orang yang tidak punya pakaian, kekurangan makanan, begitu kita cuma bilang, selamat jalan, kenakan pakaian yang hangat, makan yang kenyang, padahal kita nggak kasih apa-apa, itu sama aja sia-sia. And in James 2, verse 15 to 16, if you saw someone who don't have a clothes or who don't have food, and you just said, oh, please have food or please have clothes, but you didn't give them clothes or food, what is the purpose of all that? Padahal dan itulah yang dilakukan oleh Tabitha.
dia memberikan baju hangat tersebut. And that's what Tabitha did. She gave them actual clothes. Nah, dilanjutkan di dalam Yakobus 2 ayat 17 dikatakan gini, bahwa iman tanpa perbuatan adalah mati atau sia-sia. And in James 2 verse 17, faith without action is basically dead. Saya ngebayangin nih ya, saudaraku ya, So I imagine, brothers and sisters, bahwa setiap pagi that every morning di kepalanya si Tabitha, in Tabitha's head, bahwa setiap pagi dia bilang, aduh siapa ya yang hari ini gue harus tolong ya? she was probably thinking, who can I help this morning, today? Gue nih udah siapin satu baju nih, siapa ya yang harus saya kasih baju ini? You know, I have this one clothes that they already made. Like, who can I give it to? Saya ngebayangin pagi-pagi, aduh saya harus ngejahit, saya harus selesain baju ini karena kayaknya dibutuhin sama satu orang ini. I imagine that she rushed to finish the clothes to give it to someone. Bener-bener saya punya bayangan bahwa di kepalanya si Tabitha, bahwa dia selalu memikirkan siapa next yang harus saya tolong. So I imagine in Tabitha's mind, she was always thinking of the next person that she can Nah, help. banyak di antara kita orang-orang Kristen, orang-orang di dalam gereja nih, khususnya nih, And a lot of us, you know, church people, you know, who are in this church, seringkali oftentimes lebih banyak ngapain? we Cuman planning doang. plan a lot. Planningnya kepanjangan. We keep on planning and planning Sampai akhirnya orangnya udah apa? until the person is Gone. dead. Karena kelamaan planningnya. Because you plan for too long. Tabitha beda, bos. But Tabitha is different. Dia melakukan, dia pikirin orang itu tersebut dan langsung. Nah, kebanyakan juga orang-orang Kristen selain sibuk planning, So Tabitha acted right away, and oftentimes Christian, other than planning too much, jagonya di mana? we love to Expose di sosial media. be on social media. Oh, mari kita tolong South Philadelphia. Let us help South Philly. Oh, mari berdoa buat Ukraine. Let us pray for Ukraine. You do, tapi kita nggak melakukan apa-apa, cuman But we didn't do anything. Iya, We're tanpa just- melakukan apa-apaan. We're just posting that without doing any help. Nah, selain kepala, saya pikir juga Tabitha main di hati. So other than Tabitha's mind or head or brain, it's also Tabitha's heart. Dia punya hati yang apa ya, yang peka. She got a heart that is sensitive to Yes, to the needs. the needs. Karena apa? Dia punya hati, siapa nih ya di sekeliling saya yang butuh pertolongan? Siapa nih yang butuh baju ini? She had a sensitive heart to see who needs my clothes, who needs that, Dia tanpa diminta, dia melakukan. without being asked for. Dia nggak nunggu-nunggu lagi, dia kasih. Karena dia tahu ini janda miskin yang butuh bantuan. And she didn't wait, and she just gave it to them because she knew that they were a widow who were poor. Kepala, hati, sekarang kita ngomongin mata. So head, heart, and we're gonna talk about her eyes. Kira-kira saya mau tanya nih ya, di dalam kehidupan Dorcas dia punya masalah nggak? So I want to ask you guys, Dorcas have problems in her life, right? Ada nggak? Dia punya masalah apa enggak di dalam you hidupnya? think she got problems, right? Yes, Issues? dia pasti punya masalah. Yes, of course. Terus gitu kira-kira dalam kehidupan dia ada nggak dia konflik dengan orang lain? Do you think she have a conflict with others? Ya, Yes. dia punya masalah, dia punya konflik. She have Tapi problem, ini dia conflict. kuncinya, bos. But the key is, Matanya dia gak pernah lepas fokus di dalam menolong orang lain. Yes, punya banyak masalah. Yes, saya ada konflik sama orang lain. Tapi itu tidak menutup hati saya untuk fokus di dalam menolong orang lain. she have problems, she have issues and conflicts in her life, but her focus is still towards those people who need her help. Saya bayangin nih ya, kalau Dorcas itu, I imagine that Dorcas, mungkin kalau di dalam gereja, maybe in the church, bukan yang tampil di panggung, she is not part of the
Maybe the praise and worship team. Mungkin dia bukan guru sekolah minggu. Maybe she is not a Sunday school teacher. Mungkin dia cuman jemaat biasa Maybe she is just a regular congregant yang gak punya posisi apa-apa. that does not have any position. Tapi ternyata dia orang biasa yang bisa membuat hal-hal yang luar biasa. She is a regular person that could create amazing things. Anda juga bisa. So can you. Kasih tahu kiri kanannya, yes you can. Bilang, kasih tahu kiri kanannya. Touch your left and your right. Tell them, yes you can. Bilang, Yes you can. Yes you can. Yes. Hah? Ya, yes you can. Tapi ingat, apa yang ada di tangan kita nih? So remember what is in your hand Yang harus kita kerjakan untuk jadi berkat buat orang lain. that we have to work on to become blessings for others. Nah, dikatakan bahwa Dorcas always doing good. Dorcas selalu melakukan hal-hal yang baik. And the Bible said Dorcas was always doing good. Dan itu yang diingat sama orang lain. And that's what other people remember. Orang-orang lain tuh ingat bahwa Dorcas itu selalu melakukan hal yang baik loh. So other people always remember that Dorcas was always doing good. Nah, pertanyaannya nih, But the question is now, kira-kira when you think about it, kalau orang di luar sana nanyain tentang Anda, kira-kira apa kata orang tersebut when outside people tentang Anda? ask about you guys, what will they say? Apakah, dia memang orang yang sangat menyenangkan. Maybe, she is a pleasant person. Dia suka membantu. He likes to help. Atau malah beritanya berita negatif lagi. Or is it negative things? Orangnya pelit. That person is stingy. Nyebelin. That person is annoying. Cuman ngoceh gak pernah bantuin. The person is talk only, no action. Sekarang kira-kira apa nih yang orang lain ngomongin tentang kita? So what will people say about us? Let's meditate. Mari kita renungkan. Let's think about it. Let's meditate on it. Yang kedua adalah, The second thing is, di dalam ceritanya kalau tadi kita balik ke ayatnya, bahwa pada saat dia meninggal, if we go back to the first verses that we read, when she passed away, para janda tuh di ruangan itu ngapain? Nangis-nangis. the room was filled with widows who were weeping. Dan nunjukin kepada Petrus, ini loh baju yang dia buat, katanya. And showing Peter the clothes that she made. Nah, sekarang saya mau tanyain, kira-kira And so I want to ask you guys, kalau kita meninggal, if we passed away, karena one day, satu hari pasti kita akan meninggal loh. it's a certain thing. One day we will pass away. Kira-kira orang akan nangis gak? Will people cry? Kira-kira orang nangis gak? Saya ngerasa kehilangan dia. Will people cry because they lose us? Atau dia menanya, kenapa baru sekarang nih orang meninggal? Or will people cry because they wanted us to die sooner? Ya, why now? Why not sooner? Why just now? Why can't die earlier? Ya, terserah lah ya. Terserah lah ya. Yeah, sure. Don't translate. Yeah. Ya, don't translate. Tapi itu jadi bahan renungan kita loh. Benar, kita jadi bahan renungan So kita. that becomes your because the thing that you think about, you meditate on. Kenapa mereka pada nangis? Karena Tabita punya kehidupan menjamah kehidupan orang lain, memberikan kehidupan buat orang lain. They weep because Tabitha touched their lives. Because Tabitha gave her life to them. Intinya So the thing is, the main bahwa point, Dorcas or Tabitha menjadi surat terbuka became an open letter. dan And dia sendiri adalah sermon itu sendiri. She is the sermon. she was the sermon. Dia nggak perlu preaching sana sini. Hidup dia adalah firman Tuhan itu sendiri. She didn't need to preach everywhere, but her life was the sermon. Katakan amin. Say amen. Nah, jadi apa nih 3 hal apa nih yang bisa kita pelajarin dari cerita ini? So what are the 3 things that we can learn from the story? Hal yang pertama, pakai setiap karunia yang kita miliki untuk melayani orang lain. So the first thing is use the talents that we have to serve others. Sekali lagi,
Setiap kita harus ngedapetin apa sih karunia atau talenta yang Tuhan udah kasih buat saya. So each of us have to know what are the talents that God gave, me. 1 Petrus 4 ayat 10 sampai 11. From 1 Peter 4, verse 10 to 11. Layanilah seorang akan yang lain sesuai dengan karunia yang telah diperoleh tiap-tiap orang sebagai pengurus yang baik dan dari kasih karunia Tuhan. God has given each of you a gift from His great variety of spiritual gifts. Use them well to serve one another. Jika ada orang yang berbicara, baiklah ia berbicara sebagai orang yang menyampaikan firman Tuhan. Jika ada orang yang melayani, baiklah ia melakukannya dengan kekuatan yang dianugerahkan Tuhan, supaya Tuhan dimuliakan dalam segala sesuatu karena Yesus Kristus, ialah yang mempunyai kemuliaan dan kuasa sampai selama-lamanya. Do you have the gift of speaking? Then speak as though God Himself were speaking through you. Do you have the gift of helping others? Do it with all the strength and energy that God supplies. Then everything you do will bring glory to God through Jesus Christ. All glory and power to Him forever and ever. Amen. Bahasa Inggrisnya saya senang dikatakan bahwa use them well to serve one another. I like the English version because it says use them well to help others. Help one another. Gunakan sebaik-baiknya Use it well. karunia, talenta yang diberikan untuk melayani loh. Use all the talents to serve. Enak mana? Enak melayani apa enak dilayani? Which one is better? To be served or to serve? Mana? To be served? Siapa or yang to serve? setuju enak dilayanin? Is it better to be served Oke. Siapa yang enak melayanin? or to serve others? Siapa yang gak ngerti pertanyaannya? You don't understand the question? Which one? Like, Yes. Memang gak enak melayanin. it's not good, it doesn't feel good to serve. Karena kalau kita ke restoran, Because when we are in a restaurant, kita senang kita dapat pelayanan yang sangat atentif kepada kita. we're glad when we receive someone who is attentive to us. Nah, Dorcas tahu panggilan hidupnya. And Dorcas knew her calling. Dorcas tahu talenta dia, gift-nya dia. Dorcas knew her gifts. Hanya dengan sebuah benang dan jarum itu yang bisa memberikan dampak yang luar biasa. She only had threads and needle, and it became a positive impact for others. Mungkin Anda bisa pinter masak, Maybe you like to cook, or you can cook well. berikan kepada kenalan Anda yang benar-benar lagi nggak ada makanan. Maybe you can give it to other people who don't have food. Kita tahu mereka sakit, kunjungin mereka yang sakit. Maybe you know someone who's sick, you can visit them. Anda bisa bahasa Inggris, Anda bisa bahasa Indonesia. Maybe you can speak English and Indonesian. Banyak ibu-ibu yang nggak bisa berbahasa Inggris harus pergi ke dokter. There's a lot of people who needs to go to doctors but can't speak English. Jadi translator, You can become a translator. tolongin mereka. You can help them. Dan banyak hal lagi yang bisa kita lakukan dengan apa yang ada di tangan kita. And many other things that we can do with what God had given us. Nah, yang kedua adalah tetap buat baik untuk semua orang, sama. And the second thing is still do good for everyone. Yes, di dalam 2 Tesalonika 3 ayat 13 In 2 Thessalonians 3 verse 13, dikatakan, dan kamu saudara-saudara jangan pernah lelah di dalam berbuat baik. it says, as for the rest of you, dear brothers and sisters, never get tired of doing good. Dibilangnya, jangan jemu-jemu berbuat baik. It says, never get tired of doing good. Dorcas melakukannya apa? Terus menerus. Yang kayak tadi saya bilang, dia punya permasalahan, dia punya konflik, semua segala macam. Tapi itu tidak menstop dia untuk terus menerus berbuat baik. So Dorcas did good continually. No matter if she got a problem or if she got conflicts for others, she continually did good. Mungkin orang lain gak ingat akan apa yang udah dia terima dari kebaikannya Dorcas. Maybe people don't remember what they received from Dorcas. Tapi ingat bahwa Tuhan ingat setiap pengorbanan dan jeripayah kita. But God will remember that. Remember our sacrifice and our gifts for others. Yang ketiga, jangan tunda untuk berbuat baik. And number 3, don't delay in doing good. Kenapa kita jangan nunda-nunda untuk kita berbuat baik? Why shouldn't we delay? Karena kita gak pernah tahu kapan kita masuk garis akhir kehidupan. Because we don't know when our life will end. Di dalam Galatia 6 ayat 10 dikatakan,
In Galatians 6 verse 10, Karena itu selama masih ada kesempatan bagi kita, marilah kita berbuat baik kepada semua orang. therefore, whenever we have the opportunity, we should do good to everyone, especially to those in the family of faith. Kepada semua orang. To everyone. Kita jangan pilih-pilih, gue pengen nolongin dia aja deh, gue gak mau nolongin dia, kayaknya dia cocok sama gue mau tolongin. Yang ini nyebelin, gue gak mau tolongin dia. We shouldn't pick and choose people to help. You know, maybe that person's annoying and we don't want to help them, and this person is good. Now we want to help that person. We shouldn't choose. Pick and choose. Saya tahu banyak di antara kita datang ke Amerika karena kita mengalami penganiayaan di Indonesia sebagai Kristen atau sebagai orang Chinese. I know that some of us came to United States because we received persecutions as a Chinese person or a Christian person. Di Indonesia kita sebagai minoritas. And in Indonesia, we were the minority. Tahu-tahu kita nyampe Philadelphia, And we arrived in Philadelphia. ada 5.000 orang Indonesia. There are 5,000 Indonesians Dan ada 200 orang-orang Indonesia Muslim. and only 200 Muslim people. Muslim Indonesian. Muslim Indonesian. Nah, dulu kita minoritas, sekarang mereka yang minoritas di sini. Back then, we were the minority, and now they are the minority. Nah, gereja kita And so our church, 2007 in 2007, kita buka gereja ini we opened our church dan mengizinkan mereka bilang, hey, kamu nggak punya masjid ya? Pakai nih gereja untuk kalian beribadah. and we let them to use our church for their service because they didn't have a mosque. Kita melakukan bukan cuma karena jangan jemu-jemu berbuat baik, tapi benar-benar kita jangan pick and choose, kita nggak boleh milih-milih. We did that because not only we want to do good continually, but we don't want to do it to certain people. Dan kita percaya pada saat itu kita menghadirkan Kristus Yesus buat mereka. And we believe that at that time when we helped them, Jesus was there. Kita membangun hubungan sampai sekarang. And we have that relationship, that good relationship until now. Jangan pernah jemu-jemu kita di dalam berbuat baik. So continually do good to others. Kita pikir, aduh, gue cuman imigran nih, baru datang nih, kayaknya gak banyak yang bisa gue lakukan. Maybe you thought that you were just an immigrant and you can't do many things. Hey, Anda harus bangga But you have to be proud karena gereja ini because this church, kita menolong satu keluarga Venezuela yang dari border untuk bisa tinggal di Philadelphia. we help a Venezuelan family from the border to live in Philadelphia. Kita menolong orang yang di penjara, mereka datang dari India, mereka datang dari Irak, mereka datang dari Afghanistan. Kita sponsorin mereka. And we help people who are in prison from India, Iraq, Afghanistan, so that we can sponsor them. Karena mereka nggak bisa merasa aman di negara mereka. Because they didn't feel safe in their own country. Jadi, ayo kita jangan terfokus dengan keadaan kita, tapi kita percaya bahwa apa yang di tangan kita bisa lakukan jadi berkat buat orang lain. So let's not focus on our circumstance, but let's focus on what we have in our hands. Saya mau manggil to help pemusik maju others. ke depan. I want to invite the musicians forward. Nah, setiap Rabu, So every Wednesday, saya volunteer I volunteer di Chinatown Free Clinic. at a free clinic in Chinatown. Free Clinic itu sudah ada puluhan tahun. That free clinic was there for many years. Dan saya udah pernah bantuin tahun-tahun lalu. And I helped them before in prior Nah, years. itu Chinatown Free Clinic itu benar-benar free karena dokternya dan student-studentnya nggak dibayar sama sekali. So that Chinatown clinic is totally free because the doctors and the students who help weren't paid. Dan kebanyakan yang pergi ke sono, And a lot of people who went there, orang-orang the people of Indonesia. Indonesia, Orang Indonesia yang di sana. the Indonesian people, Nah, mereka nggak bisa bahasa Inggris. they can't speak English. Jadi saya di sana bantuin. So I helped them translate. Nah, ada dokter kepalanya namanya Dokter Lau. And the head doctor there was Dr. Lau, is Dr. Lau. Dan dia sudah melakukan bertahun-tahun. And he did the clinic for years, many years already. Dan dia ngajakin And he
anak-anak student di sana, medical student dari Jefferson. And he invited medical students from Jefferson. Dia bilang gini, mau bantuin nggak? Mau volunteer nggak? Ini di Chinatown Free Clinic, tapi dengan catatan kamu harus punya komitmen 4 tahun. And he invited students to volunteer at Chinatown Clinic with a note that you have to do this for the straight 4 years. Dan banyak orang-orang ikutan. And a lot of students came. Dokter Lau bisa nggak? Dia bilang gini, gue nggak mau lah, gue udah enak jadi dokter, gue santai-santai aja di rumah. Bisa. Dr. Lau could have said, nah, I don't want to do that. I just want to stay at home. You know, I'm a doctor already. Like, why do I have to volunteer? Tapi dia berkorban setiap Rabu, komitmen. Dia serve patient, gak dibayar. But he made a commitment every Wednesday to serve the patients without pay. Dan dia begitu peduli terhadap imigran. And he cared about immigrants. Kenapa? Sampai dia cari social worker. Because he even try to find social workers. Kalau ada orang yang sakitnya parah, nggak punya surat, dia bilang social worker help her to get asuransi. And he tried to find social workers for people who are very sick and don't have insurance. Dan dia begitu mengorbankan kehidupan dia untuk menolong orang lain. And he sacrificed his life to help others. Dan saya percaya, and I believe, setiap kita, every one of us, pada saat kita tahu apa yang menjadi gift, apa yang menjadi karunia, talenta yang Tuhan berikan, apakah itu sekecil, cuman benang dan juga jarum, itu bisa jadi berkat buat orang lain. When we know what God gave us, even though it's small, just like a needle and a thread, we can be blessings for others. Jangan tunda-tunda. Don't delay. Mari kita bangkit berdiri, saudaraku. Let's stand up on our feet. Hanya ini Tuhan persembahanku, betapa hatiku. Betapa hatiku berterima kasih, Yesus. We give thanks to you, Lord. You love us. You own us. Kau memilikiku. Hanya ini Tuhan. Hanya ini Tuhan persembahanku. This is our offering, Lord. Segenap hidupku, Our soul, jiwa dan ragaku, our body. sebab Kau memiliki harta kekayaan. We don't have much Cukup berarti that can we present as our offering. Hanya ini Tuhan permohonanku. Terimalah Tuhan persembahanku. Pakailah hidupku. Use us, Lord, sebagai as your instrument for the rest of our life. hidupku. Hanya ini Tuhan. Hanya ini Tuhan persembahanku. Segenap hidupku, jiwa dan ragaku, sebab tak memiliki harta kekayaan yang cukup berarti, cukup persembahkan. Hanya ini Tuhan permohonanku. Terimalah Tuhan persembahanku. Pakailah hidupku sebagai alatmu seumur hidupku. Pakailah hidupku. Pakailah hidupku sebagai alatmu seumur hidupku. Pakailah hidupku sebagai alatmu
seumur hidupku. Yang pertama-tama, mari kita tanya sama Tuhan, apa sih karunia dan talenta yang Tuhan kasih? First of all, let's ask God, what is it that you give us, Lord? What are the talents that you give us? Dan pertanyaan keduanya adalah, Second question is, kita available nggak nih dipakai Tuhan nih? are we available? Not only we able, but are we available? Not only that we're able, but are we willing and available? Bapak, aku berdoa untuk setiap kami yang mendengar firman Tuhan ini, Lord, I pray for everyone who hears this sermon. biar kehidupan kami boleh menjadi berkat buat orang lain. I pray that our lives can be a blessing for others. Hidup kami menjamah, memberikan kehidupan buat orang lain, memberikan pengharapan buat orang lain. I pray that our life can give hope and life to others, Sebagaimana kehidupan daripada Dorcas. just like Dorcas. Materaikan firman-Mu pada pagi hari ini, Seal your words, God, di dalam nama Yesus in the Tuhan. name of Jesus. Haleluya, amin. Hallelujah, amen. Mari kita siapkan persembahan kita, saudaraku. Let's prepare our offerings, Nanti kita bisa taruh persembahan di box belakang. and we can put it in the box behind you. Mari kita angkat amplop persembahan kita di tangan kanan kita. Let's lift up the offering in your right hand. Bapak di surga, kami bersyukur untuk kehidupan yang Kau berikan. Father God, we are thankful for the life that you gave us. Saat ini kami membawa persembahan kami, Right now we want to bring our offering, persembahan sebagai ucapan syukur kami Tuhan. our thanksgiving offering, Karena Engkau adalah Tuhan yang baik. because you are a good God. Apapun yang kami alamin, biar kami tahu Engkau adalah tetap Tuhan yang baik. Whatever it is that we are experiencing right now, Lord, you are still good. Biar pengurus di gereja ini bisa mengelola dengan baik keuangan yang ada. And we pray that the church can manage these offerings well. Untuk mereka yang membutuhkan pekerjaan, Tuhan bukakan pekerjaan. Lord, for those of us who need a job, Lord, you open a job for us. Untuk mereka yang membutuhkan kesembuhan, darah Yesus jamah kesembuhan mereka. Lord, if we need healing, if one of us need healing, Lord, the blood of Christ, we believe that you will heal them. Berdoa juga Tuhan untuk kota Philadelphia, biar ada damai, ada shalom atas kota ini. Lord, we also pray for Philadelphia so there will be peace and shalom in this church, in this city. Berdoa juga untuk keluarga besar daripada Ambler Mennonite Church, untuk Jacob, untuk Michelle, untuk semuanya Tuhan pengurus yang ada. And we also want to pray for Ambler Mennonite Church, for Jacob and Michelle, and any of the managers there. Biar Tuhan pakai gereja ini untuk menjadi gereja yang menjadi jawaban buat orang lain. Lord, use this church so that this church can be an answer for others. Engkau baik, sungguh baik dalam hidup kami Tuhan. Lord, you're good. You're so good in our life. Saudaraku, mari bersama-sama kita berdoa, doa Bapa kami. Let us pray the Lord's Prayer. Bapa kami di dalam surga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampuni kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah pada kami. Dan jangan masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskan kami daripada yang jahat, karena Engkau yang punya kuasa, kerajaan dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Gereja Tuhan, mari angkat Church kedua of God, tangan. let's lift up both of your hands. Dengan kuasa dan otoritas yang Tuhan berikan, With the authority that God gave me, pulanglah dengan kasih dan damai go Tuhan. home in peace and love of God. Tuhan yang mengarahkan wajahnya dan menyinari engkau dengan sinar The kemuliaan. Lord will shine His light upon you. Kuat kuasa Roh Kudus yang memimpin Anda saat masuk saat keluar. The Holy Spirit will lead you when you come in and you come out. Jadilah terang, jadilah garam, And be the salt, be the light. jadilah orang-orang yang terus berbuat baik. And be the people that continually do good for others. Segala hormat, puji, All syukur the glory, all the honor hanya bagi Yesus unto the Tuhan. Lord Jesus. Dari sekarang sampai Now selama-lamanya. until forever. Semua yang percaya sama-sama Every believer katakan say amen. Amin. To God be the glory. Haleluya. He has done.
then God bless and happy Mother's Day.